Cuaca yang sering mendung bikin baju apek. Sore ini aku ajakin Sia main ke... Lihat apa itu? Namanya apa? Ikan. Ikan. Sia senang. Happy. Gimana kepalanya? Jalan-jalan. Mau nyuci baju pakai deterjen dari Jerman? Pakai Klar aja. Satu pot Klar setara dengan 2 sendok takar deterjen bubuk. Deterjen Bols kualitas tinggi dari Jerman. Dan parfum konsentrat tinggi dari Swiss. Satu pot Klar bisa mencuci 3/4 tabung mesin cuci. Sekali mencuci cuma Rp2.000. Sekarang sudah bisa beli di Alpha Gift loh. Dapatkan harga spesialnya cuma Rp41.900. Klar deterjen, inovasi mencuci masa depan.